darllen yn ofnadwy o bwysig i fi. Os na sgynna i rhywbeth i ddarllen wrth yn ymyl, dwi'n mynd yn aniddig i gyd. Dwi'n mynd panicio, dwi just ddim yn teimlo'n iawn. Felly, os dwi'n mynd i'r ysbyty, neu at y deintydd, neu rwla lle dwi'n gwybod fyddai'n aros am hir, ia, da chi'n gallu sbio ar eich ffôn, ond di ffôn ddim yn peth. Dwi eisiau llyfr, dwi eisiau stori. Nwedig os dwi ar ganol llyfr da, dwi'n mynd efo fi i bob man. A di hynna ddim yn gwneud fi'n boring. Mae just, mae'n cadw fi'n hapus. Dwi'n licio llyfrau sy'n ei fi chwerthin. Dwi'n licio llyfrau sy'n ei fi grio, yn enwedig llyfrau sy'n ei fi grio. A dwi'n licio trafod efo ffrindiau. Ti'n gwybod am lyfr da i wneud ti chwerthin? Os o lyfr di wneud ti grio yn ddiweddar? A wedyn, gret, da chi'n gallu rhannu syniadau. A sy'n rhaid chi gytuno, cos dwi'n licio pan di ffrind a fi ddim yn licio'r un llyfr. Cos mae jyst yn profi, mae pawb wahanol, da ni'n licio bethau gwahanol. Pan da chi'n rhannu wpl ffrwts, dwi'n yn licio'r ei coch, felly bod chi yn. Munud o'n i'n gallu darllen, o'n i'n darllen fel ffwl. Comics, o'n i'n licio comics. Dwi'n dal yn licio comics. Ond llyfrau dim hethau fi wan. A dwi'n mor ddiolchgar am lyfrau. Dwi'n mynd i ddweud y stori y tu ôl i dair stori. Sôn am dair, mae gen i drioleg, 3 llyfr mewn bocs. Neis. Mae hwn i blant hun, ond Efa oedd y llyfr cyntaf. Dramatig. A ges i'r syniad am hwn o fyd y gwenyn mêl. Achos o'n i'n cadw gwenyn mêl. A, mae'n ddiddorol. Mae gwenyn yn anhygoel o glyfar, ond creulon hefyd. Achos pan mae'r frenhines di mynd rhy hen, a dydy wyau hi ddim cystal, mae'r cwch, y gwenyn eraill yn penderfynu, mae'n gorau mynd, a dyna'n mynd i wneud brenhinesau newydd. A wedyn weithiau, mae'r brenhinias ifanc yn gorau lladd y chwiorydd. A weithiau, lladd i mam. Ac o'n i'n meddwl, mae hynna'n mor greulon. Wedyn o'n i'n meddwl, be sy'n ni'n creu byd lle da ni bobl, rhywbryd yn y dyfodol, wedi penderfynu bod fel y gwenyn. Wedyn mae Efa, sy'n 15 oed, pan mae hi'n 15 oed, mae'n gorau lladd i mam. So fanna ges i'r syniad yna. Wedyn mae gen i lyfrau plant bach, de. Falle bod rhaid chi'n gwybod am hwn, Coeden Cadi. Gyna i 4 llyfr. Felly, mae llyfrau Cadi wedi iseilio ar Cadi go iawn. Ac os ydych chi'n sbio'r gefn y llyfr, mae yna lun o'r Cadi go iawn o fanna pan oedd hi'n ifanc. Dwi'n hen anti ddi. Dwi'n chwaer i'w nain hi. A wedyn, pan oedd hi'n 7 oed, yn drist iawn nes i thad hi farw. Wedyn, doedd hwnna yn gyfnod hawdd iawn iddi. Felly nes i sgwennu'r llyfrau yma iddi hi. Achos da ni'n ffrindiau. A wedyn, mae'n mynd ar amser yn hwn i fyd y tylwyth teg. Wedyn nes i'n arall, lle mae'n mynd dan y dŵr, efo'r môr forynion a'r pysgod y bellu. A wedyn, y deinosoriaid yn mynd i'r ysgol nes i, a gofyn i'r plant, lle eisiau fi fynd y Cadi nesaf? A mae Tyler yn dweud, at y dinosaurs! O ia, syniad da. A beth sy'n digwydd yn y stori? Mae dinosaur yn bita hi. Oce, ond mae stori wedi gorffen wedyn. Na, achos mae'n dod allan yn ei pŵ hi. Wel, oeddwn ni gyd ar olio chwerthin, a dyna beth sy'n digwydd. Wedyn mae'n un arall, Gwlad y Celtiaid, a dwi'n newydd orffen un Cadi ar Gwrachod. Dewch chi licio hwnna. Felly dyna stori yna, a hefyd dwi'n licio mynd nôl i hanes hefyd. Dyna'n gwylliad. Bron i 500 mlynedd yn ôl, go iawn wan, o na bobl efo gwallt coch fel hyn, neu falle llwynogwr neu wiwerod coch fel capiau ar ei penna, yn ymosod ar bobl yn ardal Dinas Mawddwy, ar yr A470 Ond yna rei bobl yn dweud bod nhw'n gyd yn bobl ddrwg. Ond yna bobl eraill yn dweud, na, be oedd i digwydd pan gath o Wenglyn Dŵr drio rhyfela, trio cael Cymru i'r gad, a hynna i gyd, mi nath y bobl oedd wedi gofnogi fo, gael ei hel allan o'i ffermydd, a mae disgynyddion, sef bod hi'n 29 ydyn nhw, ydy'r gwylliad. So neb yn mynd i wybod, ond o'n i eisiau mynd yn ôl 500 mlynedd yn ôl. Dwi wedi mynd â hocyn o heddiw a hogan o heddiw
yn ôl i 1554. Ac eisiau lot o hwyl yn sgwennu hwn. Ond o'n i'n gwneud lot o ymchwil hefyd i mewn i'r gwylltiad. Felly fanna mae rhai o'n straeon ni wedi dod. Wel, cymeriad Cadi de, wel mae gen i wallt hir brown, fel y Cadi go iawn, a mae'n gwisgo dillad sy'n handi ar gyfer dringo coed, neu dringo dinosaurs. Dillad call i chi gael antur yn nhw. A dydy hi'n berffaith. Mae'n tueddu i agor i cheg cyn meddwl gyntaf. Felly mae'n deud pethau gwirion weithiau lle mae bobl eraill yn mynd dwm. Ond ddim fel am o'r Cadi go iawn. Yn ychymig gyd i hynna. Ac, ond mae'n dros y hwyl, sgen i'n ofn, a mae'n wastad yn barod am antur. A dwi hefyd. Mae hwn yn reit anturus hefyd. Cymeriad Efa. Rwan, mae Efa fod i ladd i'm ham dydy, ond di Efa ddim eisiau gwneud, felly di Efa ddim yn gwneud. Felly mae'n berson reit benderfynol. Os gen i hi mond chwaith, achos be mae'n neud ydi dianc yn yr ail lyfr i'w wlad lle, di'n gwybod fawr dim am y lle, mae'n gwybod bod yn beryclus a bod yna bob math o ryw anifiliad a chreaduriad erchyll o pheryclus tu hwnt. Ond mae'n mynd efo'i ffrindiau, a mae ffrindiau'n driwydd i hi, a mae hi'n driwydd i nhw. Dwi'n licio Efa. A wedyn cymeriadau eraill. Pwy fyswn ni eisiau mynd am de efo nhw? Wel, Galena, ffrind Efa sy'n gogydd, cos hi fysyn coginio. A mae'n hwyl, a mae'n fywiog, a sy'n ni chwerthu'n lot fai. A pwy fysyn helpu fi fo gwaith cartre? Cara, ffrind arall Efa, sydd yn diwtor personol iddi. Mae hi'n ofnadwy o glyfar ac yn ofnadwy o drefnus, rhywbeth dwi ddim. A rwy'n inghalu allan o drwbl, Dalian. Dalian ydy prif hyfforddwr y milwyr sy'n edrych ar ôl y palas yn y byd yma. Ac, mae'n neis. Mae'n dal, mae'n gry, mae'n glyfar, mae'n glen. Diolch yn berffaith de, ond mae'n arwr. A taswn ni mewn twll, sa Dalian yn cael fi allan yno fo. Cos mae o'n gorfod dod allan ambell dwll i hun. Gewch chi weld. Wedyn, cymeriad sy'n ei fi chwerthu'n de. Rhys, yn y stori yma, mae gen i Mari sy'n ferch ffarm leol i Ddinas Mawddwy. A mae gen i Rhys sydd yn Cardiff, a mae o fewn i'w iPad sa'i dechnoleg a mae'n cael panic attacks os nas na Wi-Fi. Ni o'n lia 4G. Ac wrth gwrs mae o'n glanio ar ben mynydd yn yr eira 5 blynedd yn ôl. Hefyd, dio ddim yn bita cig, mae o'n llysieuwr. A mae hynna wedi creu lot o sefyllfaoedd eitha digri. Trist hefyd, ond eisiau lot o hwyl efo'r Rhys. Dwi'n mynd i ddarllen darn o gwylltiad. Mae Mari a Rhys, sef dau sydd o'n amser ni, wedi teithio nôl drwy amser i 1554. Cyfnod pan oedd gwylltiad Cochion Mawddwy go iawn yn ymosod ar bobl oedd yn mynd ar hyd yr A470. Mwy na lai. Wedyn maen nhw wedi cael ei dal gyda nhw a'i llusgo drwy'r eira yn ôl i'w ogof nhw. A maen nhw ar fi'n cael bwyd a maen nhw wedi bod yn trio i gliro ddyn nhw pan bod nhw'n gwisgo dillad fatha puffer jackets a pan beth yw'r peth iPad ma a ffôn a felly. Felly, dwi angen sbectol i hyn. Reit. Beth yw e? Si brydodd Rhys wrth Mari'n ddrwg dybus. Be yw ni? Cawl o ryw fath? Mae'n ogla dar na fo beth bynnag. Edrychodd Mari o'i chwmpos, gan ddisgwyl gweld llwyan, cael ei rhannu rhwng pawb. Ond na, yfed yn syth o'i polenni oedd y theill. Felly dyna nath hitha hefyd. Mae'n lyflu, meddai. Lyflu. Be mae hynna'n feddwl? Gofynodd Siencyn, oedd wedi eistedd wrth draed Mari, ac yn yfed ei gawl yn swnllyd ac eitha anifeilaidd y marn Rhys. Lyflu? Wel, blasus, hyfryd, meddai Mari. Pam ond nes ti ddweud hynny ta? Gofynodd Siencyn eto. Mae'n lyflu'n swnio fel gair Saesneg i mi. Wyt ti'n gallu siarad Saesneg? Ynddo? Go iawn, sut hynny? Wel, yn yr ysgol, drwy'r teledu. Be? Stori hir arall.
Ond mae yna Saesneg o'n cwmpas ni ym mhob man rwan. Mae llai na 20% o'r boblogaeth yn siarad Cymraeg nawr, meddai Rhys, oedd yn sipian y cawl yn amheus. Be? Meddai Will Coed gan hanner tagu ar ei gawl yn tai. Wyt ti o ddifri, fachgen? Ydw, mae llai a llai o bobl yn gallu siarad Cymraeg mewn ardaloedd fel Gwynedd, Ceredigion a Phowys. Edrychodd y gwylltiad arno'n syn. Pam? Be sy'n mynd i ddigwydd, neu be ddigwyddodd? Gofynodd Sion wyllt mewn braw. Edrychodd Rhys a Mari ar ei gilydd. Wel, mwy o bobl o Loegr yn dod i fyw yma yn un peth, meddai Mari. A llai o rieni siarad Cymraeg neu plant, fi'n credu, ychwanegodd Rhys. A dylanwad America ar... Ble, meddai Will Coed? America? Sefych fynydd. Sa chi wedi clywed am y lle yna, ddo. Wel, mae Sbeinwr o'r enw Christopher Columbus eisoes wedi darganfod y wlad anfertholon dros y môr yn 1492, a bydd pobl o Brydain yn mynd yno cyn bo hir nawr. Ieffach. Byddwn ni'n mad drwy'r nos os rhaid i fi adrodd y hanes y byd i gyd i chi. Ia, gadewch lonydd i'r bachgen fwytau gawl, meddai Dorti, yr hen raig oedd wedi bod yn gwrando arno'n astyd. A ffyn bynnag, dwi'n yn siŵr pa leis neithau ni gael gwybod am bethau sydd ddim wedi digwydd eto. Os byddan nhw'n digwydd o gwbl yn de, ychwanegodd. Wedi'r cwbl, dyn ni'n gwybod eto, ydy'r ddau yma'n deud y gwir, nac dan. Ond, dechreuodd Rhys, ond cododd Lowri ei llaw yn sydd. Dim gair arall nes byddwn ni wedi gorffen bita. Ufuddhaodd Rhys, gan sylweddoli na fyddai byth yn ufuddhau fel nai'w dad, na'i fam o'r ran hynny. Ond roedd rhywbeth yn llygyd y Lowri yma, oedd yn dangos yn glir nad oedd hi'n ddynes i gega hi. Ac roedd rhywbeth yn rhyfedd iawn am yr hen Dorti yna. Fyddai o ddim eisiau chroesi hi ar frys, chwaith. Cododd y cawl at ei wyfusa ac yfed. Roedd yn rhyfeddol o flasus, ond yna teimlodd rhywbeth caled yn erbyn i ddannedd. Edrychodd yn y bowlan i weld be oedd o. Asgwrn! Alla i ddim bita hwn, sy'n brydodd wrth Mari. Mae cig ynddo fe. Oes na broblem, gofynodd Lowri. Wel, oes mae na on, sa'n bita cig. Ddim yn bita cig, chwarddodd Will Coed. Ti'n lwcus goblin i gael darn o gig yn hwn. Tyda fo i mi. Ystynnodd ei fysed i mewn i bowlen Rhys, bachu'r asgwrn a'i daflu mewn i'w geg ei hun. Gai ofyn pam nad wyt ti'n bwyta cig, gofynodd Ian brydydd byr. Dwi'n llysieuwr, meddai Rhys. Oedd yn dal i fethu credu bod bysedd bydron Will Coed wedi bod yn ei gawl. Be, meddai pawb? Llysieuwr, rhywun sydd ddim yn bita cig. Sa'n credu mewn lladd anifeiliad. Rhythodd pawb arno'n hyrt a methu credu i clistiau. Ddim yn credu mewn... Allai Will Coed ddim hyd yn oed gorffen y frawddeg. Wel, llwgu wneud ei felly, mach gen i. Mae yna ddigon o lysio gwmpas yn yr haf ar hydref, ond ganol gaeaf fel hyn, mae angen pob darn o gig allan i ddal. Trodd at Mari. Dwi ti ddim yr un fath, wyt ti? Nac dw, wedi fy magu ar gig oen, gwenodd. Falch o glywed. Ar be wyt ti'n byw os nad wyt ti'n bwyta cig, gofynodd i Rhys. Bach o popeth. Veggie curries, caws, tai. Tai! Ti'n bita tai? Meddai Siencyn a'i lygyd fel olwynion cert. Nag ei tai fel na, chwarddodd Rhys. Bwyd o wlad tai. Sdim ots. Ond allai ddim bita hwn. Trodd at Lowri a gofyn, os modd cael omlet? Rhythodd Lowri arno heb ddeud gair a gallai Rhys deimlo llygyd pawb arall arno hefyd. Sori, so chi'n gwybod beth yw omlet i chi? Wel, chi'n curo cwpl o wyau, wedyn chi'n... Ond roedd llygyd Lowri yn pefrio cymaint fel y penderfynodd gaigeg. Fan hyn, ti'n bita beth ti'n gael yr un fath a phawb arall, meddai Will Coed. Ac os nad wyt ti'n mynd i fita hwnna, mi na i, ychwanegodd, gan fachu'r bolen o ddwylo Rhys a'i dywell na mewn i'w geg. O cig beth oedd e ta beth, gofynodd Rhys, ar ôl rhai munudau o wylio'r bobl anifeilaidd hyn yn crensian esgyrn yn swnllyd a phoeri ar y llawr. Wiwer, meddai Lowri, efo mymryn o frân. Trodd pawb yn syn pan ddechreuodd Mari dagu a physychu. Fy her i ydy i chi wneud llun o'r gwylltiad. Cofiwch bod nhw gyd â gwallt coch,
falle bardd goch, a bod rhai, efallai, y syniad i di hyn, bod nhw ddim i gyd â gwallt coch go iawn, ond bod rhai yn defnyddio crwyn llwynogod a wiwerod coch, achos do'n am wiwerod llwyd bryd hynny, i wneud capiau. Fyny chi, ond os newch chi lun, gewch chi hwyl. Neu, os di well gennych chi sgwennu, be am sgwennu deialog rhwng Rhys ac un o'r gwylltiad? Falle bod Rhys yn trio dangos na nhw sydd wedi gwneud omlet. Neu falle bod un o'r gwylltiad yn trio dysgu rhywbeth i Rhys.